Azul fell-awen. Lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tameɣra tamerbuḥt, joyeuse Pâques, i yal gma, i yal weltma. Aṭas, merci. Aṭas n tmeɣriwin i yellan di la vie chrétienne, meɛna tameɣra akk i yesɛan azal, c'est bien la Pâque. Xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ ilul-d, nettfiti talalit-ines, iɛac, yexdem les miracles, ameɛna yemmut, alukan ur d-yeḥyi ara, tili nezmer ad neffeɣ ass-agi des bons citoyens. Ça veut dire, l'enseignement i d-yewwi Yasuɛ Lmasiḥ yelha. Ameɛna alukan ur d-yeḥyi ara Yasuɛ Lmasiḥ, ulac asirem. Tanekkra n Yasuɛ Lmasiḥ, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, d tazmert, d asirem n Legliz. Xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ, aṭas i d-iqqaren d argaz lɛali. D ṣṣeḥ, d argaz lɛali, yexdem lxir, yewwi-d aselmed ifaz. Donc, ma yella numen yis, s win i d-yenna akkenni, ad neffeɣ nelha, ad neffeɣ ngerrez. Ameɛna, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, akken i k-yenna l'apôtre Paul, ini-k alukan ulac ḥeggu, ulac imeɣban, almi llan imasiḥiyen. Donc, ass-nni a Ṛebbi, tanemmirt, imi temmuteḍ ur teqqimeḍ ara kan dinna, ameɛna teḥyiḍ, yexdem ayagi ɣef ddemma-nneɣ. Amin. Nɛḍim ad ccan i Umeɣlal, uqbel ad nkumaṣi bɣiɣ ad nẓall, ad neɛreḍ Ṛṛuḥ n Ṛebbi ad yezwir zdat-neɣ. Amin. A Baba Ṛebbi, ddukleɣ di tẓallit, a Baba Ṛebbi, d watmaten d tiyessetmatin-inu. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad k-iniɣ tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef lemzeyya i nufa ɣer ɣur-k. Ṣaḥit, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeɣra-agi i txedmeḍ akka deg uxxam-ik, a Baba Ṛebbi, tɛerḍeḍ-aɣ-id merra. Ṣaḥit, a Baba Ṛebbi, mi d-newweḍ ɣer uxxam-ik, nufa-d, a Baba Ṛebbi, teldiḍ ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, tḥennceḍ-d yal yiwen d yal yiwet ɣer yidmaren-ik. Ṣaḥit, a Baba Ṛebbi, nufa-d tiwwura, a Baba Ṛebbi, n uxxam-ik ldint. Nufa-d ul-ik yeldi. Nufa-d ifassen-ik ldin, ay Ameɣlal. Tanemmirt ussan, a Baba Ṛebbi, ɣef wayen i ɣ-d-theggaḍ di tmeɣra-agi. A Baba Ṛebbi, d tirezzeft, a Baba Ṛebbi, i d-theggaḍ yal gma, yal weltma. Deg uxxam-ik, a Baba Ṛebbi, tella lehna, tella ṭṭmana, yella lferḥ. A Baba Ṛebbi, s kra n win d-iruḥen ɣer ɣur-k, awal-ik iqqar-d ur terriḍ ara ɣer berra. S kra n win d-iruḥen, a Baba Ṛebbi, ɣer ɣur-k, tburkeḍ, tbeddleḍ, terriḍ d ajdid. A Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef lemzeyya-agi nufa akka ɣer ɣur-k. Ṣaḥḥit, ay Ameɣlal, akka, a Baba Ṛebbi, akka i d-necdeɣ s ṛṛuḥ-ik. A Baba Ṛebbi, ad rreɣ iman-iw d gar ifassen-ik. D ttawil, d lbuq, canal, a Baba Ṛebbi. I wakken, a Baba Ṛebbi, err-d, a Baba Ṛebbi, kečč i yeẓran lmuḥwiǧat n wegdud-inek. A Baba Ṛebbi, ssexdem-iyi i wakken kan ad ɛeḍmeɣ isem-inek, i wakken ad iliɣ d lbaraka i warraw-ik. Nekkni ad nṣub, kečč ad d-tbineḍ, u lɛaḍima d ccan ad tuɣal i kečč, i lǧil ɣer lǧil, Legliz ad d-tini, amen. Afus i Umeɣlal. Amen. Netta i d-yessemlalen, d netta i d la star, ad s-nini tanemmirt. Amin. Ɣas akkagi meqqer, ixleq igenwan d lqaɛa, akken i s-yenna Dawed mi imeyyez, ini-as: "D acu-t umdan, a Sidi, i wakken ad t-temmektiḍ?" Amar ad ddmeḍ Ṛebbi i ixelqen igenwan d lqaɛa d lebḥur d wayen yellan deg-sen, yumayen akka ulin ɣer waggur, twalam, xedmen-aɣ-id kra les photos, vraiment yettban-d ccɣel annect-ilat. Imaginez-vous ayen yellan deffir d wayen i ixleq Ṛebbi. Ayen i nwala, nwala annect-agi kan deg wayen i ixleq Ṛebbi. Donc la grandeur n Ṛebbi, ulamma ur d-yehdir ara, ayen i yexleq kan yettɛeggiḍ, yettbeggin ṭṭmeɛ n Ṛebbi. Amin. Donc ass-agi bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef la Pâque, bien sûr, puisque ass-agi d tameɣra n ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, ameɛna nekkni tura d imasiḥiyen première génération. Donc aṭas imasiḥiyen ar tura mazal ur kciment ara akk les fêtes-agi deg uqerruy-nneɣ. D acu-tt la Pâque? Donc ass-a d yiwen tameɣra n la Pâque, ɣas d chrétien des fois, akken d acu-tt la Pâque. Donc ilaq ad neḥṣu belli la Pâque, la Pâque sfiti-tt qbel les Juifs. La Pâque juive, asmi i d-ffɣen, yessufeɣ-iten-id Ṛebbi deg wakal n Maṣer, yewwi-ten-id ar wakal i sen-yewɛed, ɛeddan lebḥer. Et la Pâque, les chrétiens, nettfiti-tt asmi i d-nezger si lmut ɣer tudert n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, la Pâque-agi tella deg zik, Yasuɛ Lmasiḥ yufa-d les Juifs ttfiti-tt, dɣa ini-as heggi-t-id amkan anida ara nexdem tameɣra-agi. Anef-iyi iman-nni ɣer yiǧ n Mata, ini-as ruḥet ar umkan flan, ini-as ruḥet ɣer taddart flan, ini-as ad tafem yiwen umdan, ur d-yudir ara isem-is. Ruḥet ɣer yiwen, init-as, Sidi, neɣ Ssid-nneɣ iqqar-ak, iḍ-agi ɣur-k ara nfiti tameɣra-agi. Yeqqim ad ttxemmimeɣ, nniɣ-as, amek ɣer deffir kan? Ini-k iruḥ ɣer Uruclim, iṣubb-d ar uxxam n Ɛinya, yuder-d même axxam n Meryem. Yuder-d axxam i yekcem. Ameɛna mi d-tewweḍ la Pâque, di Inǧil n Mata, ini-as ruḥ ɣer flan. Ama ḥebseɣ dɣa dinna, Ṛṛuḥ n Ṛebbi ihḍer-iyi-d, yenna-d flan-agi d kečči akked kemmi. Amen. Tura Yasuɛ Lmasiḥ iqqar-aɣ-d ass-agi, ruḥ in-as i Sila, ruḥ in-as i gma-tneɣ, mi s-qqaren, Kamal, Samiya, in-as i gma, ass-agi ad ruḥeɣ ɣer ɣur-k. Ad fitiɣ la Pâque ɣer ɣur-k, nekk d inelmaden-inu. Donc Yasuɛ Lmasiḥ ass-agi iqqar-it-id i yal yiwen deg-neɣ. Yasuɛ Lmasiḥ iruḥ-d. Amen. Donc, yebɣa ad yefk tameɣra-agi, mačči d tameɣra kan d lɛada ad nruḥ, ameɛna netta en personne i d-iruḥen ɣer wulawen-nneɣ, i d-iruḥen ɣer l'église-ines, i wakken ad nesɛeddi lweqt yid-s, u ɛad ma ad tuɣal netta. Amin. Donc, tagi i d la Pâque, la Pâque les Juifs, anida asmi d-zegren lebḥer-nni, ɛeddan si l'esclavage ɣer wakal i sen-iwɛed Ṛebbi. Nekni, la Pâque chrétienne, d'ailleurs, s S kan di tutlayt n tṛumit, je suis pas spécialisé di les langues, ameɛna walaɣ la Pâque juive, ulac S. La Pâque chrétienne yella S. Donc, d ayagi i tt-id-yettbegginen belli la Pâque imasiḥiyen, anida nezger-d si lmut ɣer tudert, akken i k-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, d nekki i d tudert, d nekki i d tanekra, la résurrection, d nekki i d tudert, s kra n win yumnen yis-i, ulamma yemmut, ad d-yeḥyu. Amen. Lɛaḍima n Yasuɛ Umeɣlal. I tella lḥaǧa kan ɣef wayagi l'église, parce que Lmasiḥ ilaq ad neḥṣu-t, uqbel ad t-nɣen, ssmana i yekcem ɣer Uruclim. Donc, yekcem un dimanche ɣer Uruclim, ttɛeggiḍen merra, afriwen ad ttɛeggiḍen. Donc, ssmana-nni taneggarut, d acu i yeḍran? Yeprici, yexdem kra n lumuṛ dinna. Asmi d-yewweḍ lǧemɛa, lexmis ɣer yiḍ, yezzenz-it Judas Iscaryuṭ. Donc, yezzenz-it Judas Iscaryuṭ lexmis ɣer yiḍ, ḥekmen fell-as, lǧemɛa nɣan-t. Ilaq ad teḥṣum belli i ttaqafa n wudayen i lweqt-nni, la journée, mačči ɣef 12 n deg yiḍ i tettbeddil, ɣef 6 n tmeddit. Donc, ɣef wayagi mi ruḥen ad ẓren Yasuɛ Lmasiḥ, d acu i s-d-yenna uqeddac-nni i lxalat-nni, ɣiwlemt, parce que qrib ad ikumasi ssebt. Parce que ssebt di lweqt-nni, les journées ar wudayen, tettkumasi à partir n 6 n tmeddit. Donc, ɣef wayagi Lmasiḥ nɣan-t lǧemɛa, donc, tameddit ruḥen neḍren-t, donc, premier jour, deuxième jour, samedi, ass n lḥedd, ṣṣbeḥ zik, yeḥya-d gar usnin. Llan akken i d-iqqaren belli, llan akken Lmasiḥ-agi-nwen d lekdeb, parce que yenna-d lemtel ara wen-d-fkeɣ, ad wen-d-fkeɣ Jonas. Jonas yeqqim 3 yiḍ deg uɛebbuḍ uḥitiw. Lmasiḥ-agi-nwen yeqqim 3 jours. Donc, nɣan-t lǧemɛa, ssebt yeḥya-d lḥedd. Donc, pendant 3 jours. Ur ẓrin ara belli la journée tettbeddil ɣef 6 n tmeddit. Donc, yemmut lǧemɛa ɣef 12, yeɣwi-d ṭṭlam armi d 3, akka i d-ixdem Ṛebbi, yesslem ṛṛuḥ-ines Yasuɛ Lmasiḥ, neḍren-t tameddit-nni. Donc, ɣef wayagi l'église, ayɣer i nxeddem les cultes, le monde chrétien, ayɣer i ixeddem les cultes deg wass n lḥedd? Nettfiti asmi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi ass-agi deg wass n lḥedd, ayɣer? Parce que ass-agi yeḥya-d Yasuɛ Lmasiḥ. Nettfiti-it tudert. Ɣef wayagi ma tṛumarkim des fois aɛdaw n lxir, des fois ttfitiyen lǧemɛa, ẓran ayɣer? Parce que yettfiti asmi yenɣa Yasuɛ Lmasiḥ. Yal yiwen yettfiti ayla-s. Ṛebbi n tudert yettfiti tudert, Ṛebbi n lmut yettfiti lmut. Ɣef wayagi, ilaq, c'est très important, ad nẓer ayɣer llant kra n tmura, tameɣra-nsen deg wass n lǧemɛa, parce que aɛdaw n lxir yefreḥ, yelikidi Yasuɛ Lmasiḥ deg wass n lǧemɛa. Amin? Donc, acu akka d-iniɣ, l'introduction, dagi d tazwara kan, ameɛna, ayen i bɣiɣ ad hedreɣ, nnan-ak, zik, ma yella tebɣiḍ ad tenɣeḍ agdud, commencer de la culture-ines. Ma tkecmeḍ ɣer tmurt, ma yella tebɣiḍ agdud-nni ad t-supprimer, mačči truḥ ad tenɣeḍ. Xaṭi. Ruḥ kkes-as la culture. Ruḥ neɣ la culture-ines, agdud-nni weḥd-s ara yemmet. Parce que agdud, ur yesɛi ara ɣer wacu ara d-yeṭṭef, ad yuɣal yettṭṭaf deg wayen i d-yufa. Dɣa ad yuɣal ad yettu les racines-ines, ad yuɣal s sshala, ad yemmet, ad yuɣal ad k-yeɛjeb aṭawen. D ayen i yeḍran malheureusement di tmurt-nneɣ, ad tafeḍ yettɛici i tmurt, lameɛna k-iqqar nekk dihin. C'est-à-dire tafekka da, ṛṛuḥ din. Ayɣer? Parce que c'est un peuple, malheureusement, aṭas i tmurt-nneɣ, c'est un peuple, aṭas i iruḥ l'identité-nsen. Aṭas i iruḥ la culture-nsen. Dɣa ad tafeḍ ɣas yettɛici i tmurt-agi, lameɛna yettxemmim belli dihin. Ayɣer? Parce que aɛdaw n lxir, exactement d ayagi i yexdem. Iruḥ-d yevizit la culture-nni, dɣa semḥen di la culture-nni, tura ttxemmimen, kra n yimdanen ttxemmimen belli nutni n ttaqafa nniḍen. Ɣef wayagi, aɛdaw, il est malin. Ɣef wayagi, ula s imasiḥiyen, yewwi-d lḥal ad neṭṭef di la culture chrétienne. Nekni nesɛa une culture chrétienne, ilaq ad neṭṭef deg-s, tant que d arraw ugellid, tant que d arraw n Sidi Ṛebbi. Ad wen-d-fkeɣ un exemple di tmurt-nneɣ. Di tmurt-nneɣ, aɛdaw n lxir, nebɣa neɣ ur nebɣi ara, yessupprimi pendant des leqrun le christianisme. Yessupprimi la foi chrétienne pendant des siècles. Ameɛna, ur yezmir ad yessupprimi la culture chrétienne. Grâce à la culture chrétienne i yeqqimen di l'Afrique du Nord, i ɣ-d-yesmektayen ass-agi belli nekni d imasiḥiyen. Par exemple, mi ara yemmet yiwen, le troisième jour, nettruḥ ɣer uẓekka. Ayɣer? Parce que c'est une culture chrétienne. I lweqt-nni, Lmasiḥ yeḥya-d wis tlata, donc imasiḥiyen ttpratikiyen-tt dagi. Ulamma la foi chrétienne ula ḥedd-itt deg l'Afrique du Nord, ulamma aɛdaw n lxir yerrivi, yessupprimi, yannuli la foi chrétienne, meɛna la culture-nni tesmektay-aɣ-id belli nekni d imasiḥiyen. Amen. Le 40 jours, ass wis 40. Ama ara nexdem aẓekka, ass wis 40, ama ara yemmet yiwen, ass wis 40 n yum, nettruḥ nbennu aẓekka-nni. Au pourtant, ass-agi ad truḥeḍ, la plupart, ad s-tiniḍ, ayɣer i txeddmem akka, ur ẓriɣ ara. Mais nekkni s imasiḥiyen, imi neɣra la Bible, nnan-d s leɣbar belli lejdud-nneɣ llan d imasiḥiyen. Donc, wis 40 n yum-agi, parce que Lmasiḥ asmi yemmut yeḥya-d, yeqqim 40 n yum di lqaɛa, yuli ɣer yigenwan. Tura la culture kan acu texdem, tesmektay-aɣ-id tajaddit-nneɣ, tesmektay-aɣ-id d acu yellan lejdud-nneɣ ɣer deffir. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ, aɛdaw n lxir, il est malin, il a visé direct i wakken ad yessenger imasiḥiyen di tmurt-nneɣ. Diɣen, mi ara d-yilal wegrud, ça fait pas longtemps teḥka-d yiwet n tmeṭṭut, truḥ terba-d di Alger, nettat tewwi lɛada-nni n tmurt n Leqbayel, anida mi ara d-yilal wegrud, ad s-xedmen une carwa. Alors, imi tewweḍ ɣer dinna, nettat tufa-d yemma-s akken, yemma-s tufa-d yemma-s akken, imi tewweḍ ɣer Alger, imi t-id-turew txedm-as akken. Dɣa ẓedment-d tlawin i ixeddmen akken di l'hôpital, nnant-as: "Ayɣer i txedmeḍ akkagi? D leḥram, ayagi txedmeḍ akka d la carwa." Mi ten-yessekk akka, tesseḥfeḍ yemma, yemma akka tesseḥfeḍ yemma-s. Donc, teqqim la culture-nni chrétienne, teqqim la tradition-nni chrétienne, ayagi yettbeggin-d belli nekkni d imasiḥiyen, lejdud-nneɣ llan d imasiḥiyen. Amin. Xaṭer aṭas i d-yeqqaren, des fois, ttnaqamen-aɣ-id kra n yemdanen, qqaren-aɣ-id: "Kunwi s imasiḥiyen, tnekrem laṣel-nwen." Ama tigi, asmi qelbeɣ ɣef ccɣel-agi, d'ailleurs, xedmeɣ-d une vidéo fell-as, qqaren-ak argaz d win yeṭṭfen di ddin-is, akka d-qqaren. Nekkni zeɛma ur neṭṭif ara di ddin-nneɣ. Meɛna asmi qelbeɣ ansi d-yekka wawal-agi, ufiɣ-t asmi d-kecmen iberraniyen ɣer tmurt-nneɣ, alors imasiḥiyen swa d amnen, swa ten-nɣen. Donc, amek i xeddmen les pasteurs di lweqt-nni akked les responsables i wakken ad encourager les fidèles ur ttnekkaren ara iman-nsen? Qqaren-as argaz d win yeṭṭfen di iman-is. Argaz d win yeṭṭfen di ddin-is. Donc, d nekkni i t-yessexdamen. D imasiḥiyen i t-yessexdamen, ttencouragin imasiḥiyen, ɣas akken yettaweḍ-d ujenwi ɣer ɣur-sen, i wakken ur nekkaren ara. Amawal akken i wen-neqqar, qqaren-as argaz d win yeṭṭfen di ddin-is. Donc, wagi d nekkni i t-yessexdamen, malheureusement, qqaren-ak Leqbayel-nneɣ des fois, yeqqel uqermud-nsen d aṛṛum. Uɣal ass-agi d nutni i ɣ-d-iqqaren belli tnekrem tajaddit-nwen, au contraire, nekkni neṭṭef i tjaddit-nneɣ, neṭṭef i tnaṣlit-nneɣ, xaṭer lejdud-nneɣ d imasiḥiyen. Amin? Yerna leslak-nneɣ ur yeqqin ara parce que lejdud-nneɣ, leslak-nneɣ yeqqen ɣer Lmasiḥ, lameɛna c'est une réponse i wid i d-iqqaren belli tnekrem tajaddit-nwen. Ama ara nefhem lumuṛ-agi, ɣef wayagi, ama ara nefhem azal i tesɛa la culture, ɣef wayagi, après mi lliɣ ɣɣareɣ la Bible, ttufeɣ di lɛaqida. À chaque fois Ṛebbi iqqar-d i wid n At Isṛayil: "Ḥadret, chaque aseggas xedmet la fête-agi." À chaque fois ara xedmen lḥaǧa, ma ad xedmen les arrêts, i wakken ad d-ttmektayen, i wakken chaque aseggas ad ttfettayen la fête-nni, ayɣer? I wakken ad d-ttmektayen d acu i yexdem Ṛebbi di tudert-nsen. S uzekka, ma yella ɛyan di liman-nsen, meɛna mi ara d-yaweḍ useggas-nni, ad fêtin tameɣra-nni, ayagi, dderya-nsen ad ten-testeqsi: "A baba, a yemma, ayɣer i nettfêti?" Ad s-tiniḍ: "Parce que Ṛebbi isellek-aɣ-id deg umkan flan, isɛedday-aɣ-id si lebḥer-agi ɣer umkan-agi." Donc Ṛebbi, d netta i d-yeǧǧan la culture-agi i wakken ad d-nettmektay d acu i yexdem Ṛebbi ɣer lǧiha-nneɣ. Donc la culture d Ṛebbi i ɣ-tt-id-yefkan, ilaq ad tt-neḥrez, la culture chrétienne. D'ailleurs, même Yasuɛ Lmasiḥ, ini-k: "Ǧǧet igerdan-agi ad ruḥen ɣer ɣur-i." Ilaq ad nefk i dderya-nneɣ liman-nneɣ, ad nefk i dderya-nneɣ s wacu i s-nettamen, i wakken nutni diɣen ɣer zdat ur ttnekkaren ara liman-nsen. Ɣef wayagi, parmi les fêtes i d-yuder Ṛebbi i wakken ad ttfêtin imasiḥiyen, gar-as la Pâque. Ini-as i lpeuple wudayen, ini-as belli chaque aseggas ilaq ad ttfêtin la Pâque-agi, i wakken ad d-mmektin d acu i yexdem Ṛebbi ɣer lǧiha. Amin? Ẓram, le premier siècle, lqerun imezwura, amek imasiḥiyen i ttfêtiyen la Pâque. Ad k-id-immager, ad k-yini Lmasiḥ yeḥya-d. Acu ara s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ s tidet yeḥya-d. Donc, sɛan imeslayen qqaren, bɣiɣ ad ten-nfêtit akkagi. Ad wen-d-iniɣ Lmasiḥ yeḥya-d, kunwi d-tinim s tidet yeḥya-d. Lmasiḥ yeḥya-d. Amen, alléluia, amin. Awal-agi kan, awal-agi kan i d-qqaren, d'après les historiens, mi ɣriɣ l'histoire de l'Église, awal-agi kan yeǧǧa imasiḥiyen ssawaḍen ttmaten mebla lxuf ɣef liman-nsen. Tellement ḥeggun Yasuɛ Lmasiḥ ɣef wayagi i wen-d-nniɣ. Lukan d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, ilul-d, yesɣar, yexdem les miracles, yemmut, ur d-yeḥya ara, nekkni d imeɣban. D ayen ad twalim ɣer zdat. D ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d amutur i iceɛlen Legliz. Il suffit kan d Lmasiḥ yeḥya-d, yewjed ad yemmet. Teẓram ayɣer? Parce que ẓriɣ belli ma mmuteɣ tura, ẓriɣ anda ruḥeɣ. Le fait que yemmut, yeḥya-d, même lukan mmteɣ ad d-ḥyiɣ. Amen. Donc, d tazmert. Ɣef wayagi, ma tella lḥaǧa i iḥurben ledyar, di la foi chrétienne aṭas, ɣer wayen nniḍen merra, iban ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Iban le diable a remarqué, jamais yenkeṛ l'existence n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad truḥeḍ ad ten-testeqsiḍ, akken Lmasiḥ yexiste. Yeqqar Lmasiḥ yexiste. D nnbi, qqaren-d d nnbi. Le diable ur yenkiṛ ara, ass-a ad tehḍeṛ d yiwen, ad k-yini, oui, Lmasiḥ, oui. Numen belli yella, numen belli d nnbi. Ass-a ad yexdem lmuɛǧizat, ad k-yini d ṣṣeḥ, yexdem lmuɛǧizat. Mais ɣas tiniḍ yemmut yeḥya, ah, ur k-yini jamais. Ur yemmut, ur d-yeḥya. Mačči ma d netta i yemmuten. Yuma ini-k tbid yiwen, ini-d mačči d netta i yemmuten, ini-k d Judas Iscaryuṭ i yemmuten. Voilà. Ça veut dire Ṛebbi yeṭṭef-d wayeḍ, yemmut ɣer din. Ɣef wayagi ttxemmimeɣ, nniɣ-as ayɣer ur yenkiṛ ara l'existence-ines, ayɣer ur yenkiṛ ara les miracles-ines, ayɣer ur yenkiṛ ara belli d nnbi? Lameɛna iruḥ ɣer ṣṣeḥ-nni, iruḥ ɣer tnekra-nni n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-d wagi ur iṣeḥḥa ara. Lmasiḥ ur yemmut ara, Lmasiḥ ur d-yeḥya ara. Parce qu'en fait, yeẓra d winna i d ṣṣeḥ. Yeẓra belli d win i d tazmert n Legliz. Ma yella tekkseḍ ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ i la foi chrétienne, ad s-qqaren s trumit la colonne vertébrale. Ma terẓeḍ deg wammas, ur tezmireḍ ad tbeddeḍ. Donc, yeẓra belli ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d ayen i yeṭṭfen le christianisme ibedd. Ini-d Lmasiḥ d nnbi, ini-d Lmasiḥ ixdem les miracles, mais ma ur yemmut ara, ur d-yeḥya ara, ur tufiḍ cceṭ-nni. D ameɣbun ay telliḍ. Et le diable, il a visé ṣṣeḥ-nni ɣef wayagi. D ayen i s-ma d-nɣer un exemple di 1 Corinthiens 15:17. 1 Corinthiens 15:17. Kan tṣeddar vraiment acki-tent. Bɣan partager yid-wen. Ini-k l'apôtre Paul, ini-k a lukan, 1 Corinthiens 15:17. Ini-k a lukan Yasuɛ Lmasiḥ ur d-yeḥya ara gar lmeytin, liman-nwen baṭel. Ini-as mazal-iken ar tura di ddnub-nwen. Wid akken i yemmuten akken di Lmasiḥ ur d-ttekkaren ara. A lukan asirem-nneɣ di Lmasiḥ yeḥbes kan di tudert-agi, ulac imeɣban yellan di lqaɛa-agi nnig imasiḥiyen. Pardon. Ameɛna Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. D netta i d amezwaru n wid i d-yeḥyan gar lmeytin. Ihi, s yiwen umdan i yellan d Adem i yella lmut, akka diɣen s yiwen umdan i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ i tella tudert. Akken i yella lmut di Adem, akkagi tella tudert di Lmasiḥ. Amen. Donc tudert tella di ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ayɣer i nettfiti la Pâque? Parce que la Pâque tesmektay-aɣ-id belli Lmasiḥ yesteɣleb ɣef lmut. Ilaq ad teḥṣum belli c'est que le diable, s wacu i yeṭṭef tisura, tisura n lmut ɣur-s i llant. Akken ɣa yettmunasi lɣaci. Lmut n Yasuɛ Lmasiḥ, acu i s-yexdem? Deg wawal n Ṛebbi yeqqar-aɣ-id, ini-k yeccencwi-t. Acu i yexdem? Yekkes-as-d tazmert-agi. Tagi d-negma n Ṭariq Zgelli, ila le verset, anda-tt tezmert-inek a lmut? Kkseɣ-ak tisura-agi, c'est bon. D acu i tesɛiḍ le pouvoir fell-i, wacu i tesɛiḍ le pouvoir fell-i? Yasuɛ Lmasiḥ ini-k tettunefk-d yakk tezmert, ama deg yigenwan, ama nnig yigenwan, ama di lqaɛa, ama ddaw lqaɛa. Imi yemmut yeḥya-d dinna i iɛerra le diable. Donc, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ la Pâque, tesmektay-aɣ-id belli Yasuɛ Lmasiḥ yesteɣleb ɣef lmut, yeḥya-d gar lmeytin, yerna ayagi yefka tazmert i Legliz, yefka tazmert i inelmaden akken ur tt-sɛin ara déjà. Teẓram belli inelmaden, wagi d ɣer ma tṛumarkim, bɣiɣ ad partageɣ yid-wen. Inelmaden lḥan d Yasuɛ Lmasiḥ, walan les miracles-ines. Inelmaden walan Yasuɛ Lmasiḥ yelḥa ɣef waman. Walan Yasuɛ Lmasiḥ yesseḥla-d Laẓar. Walan Yasuɛ Lmasiḥ yessečč 5000 medden. Ameɛna ayagi ur ten-iqerreɛ ara i wakk ur ten-nekkren ara. Annect-agi akk n les miracles, asmi d-teḍra iqerray-nsen, yettgalla Buṭrus, ini-as, wellah ma ssneɣ-t. Et pourtant, les miracles-nni llan. Les enseignements n Yasuɛ Lmasiḥ, walan amek i yesselmad, walan belli yesɛa l'autorité, ayagi ur n-iqerreɛ ara i wakken ur nekkren ara Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, les disciples imezwura sɛan les miracles, sɛan l'enseignement, ameɛna imi d-teḍra iqerray-nsen, rewlen merra, ǧǧan. Ameɛna, asmi walan ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, jamais nekkren. Imdanen i yesɛan akken les miracles, i yesɛan akken l'enseignement, nekkren-t, ameɛna asmi d-yeḥya gar lmeytin Yasuɛ Lmasiḥ, eh ben, jamais nekkren-t, qeblen lmut. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ, imi lliɣ ttbiddiɣ ccɣel-agi, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d tazmert i Legliz. D ḥeggu, acu i yebbusin l'apôtre Paul ibeddel? Acu i yebbusin l'apôtre Pierre ibeddel? Amek iḍelli tnekreḍ, ass-agi tmuteḍ fell-as? Parce que iwala Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yeḥya gar lmeytin. Amin. Donc, ḥeggu-agi d tazmert i yefka i Legliz. Ɣef wayagi aɛdaw n lxir, nniɣ-awen, iḥureb beaucoup plus. ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ que les enseignements-ines. Buṭrus-nni yugaden tameṭṭut, truḥ-d ɣur-s tmeṭṭut, tenna-yas: "Kečči telliḍ akk yid-sen." Yenna-yas: "Amen-iyi ma ssneɣ-t." Yuɣal yeqqel-d wayeḍ ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Kečči d aksum-inek n Jlili, iban yid-sen iḍ." Yenna-yas: "Wellah ma ssneɣ-t." Yeqqel-d troisième fois, teqqel-it-id, mačči kan yettgalla, awal Ṛebbi ixebber-aɣ-id, yettgalla: "Wellah, aḥeqq Ṛebbi, ma ssneɣ-t, ma ẓriɣ-t." Anwa wi? Ur tessineḍ ara, jamais. Au pourtant, yedda d Lmasiḥ, au pourtant, iɛac d Lmasiḥ, au pourtant, iwala les miracles n Lmasiḥ, ameɛna yessaweḍ zdat tmeṭṭut, yettergigi, au pourtant, iwala akk annect-agi. Ameɛna, asmi i iwala Yasuɛ Lmasiḥ, asmi i d-yemmuger Yasuɛ Lmasiḥ, i d-yeḥya gar lmeytin, zeɛma ur iqubel, iqubel ddula. Iruḥ ɣer les maîtres de la loi, ini-as: "Kunwi d iqettalen. D kunwi i t-yenɣan." Nnan-as: "Ad tessusmeḍ?" Ini-as: "Ma d argaz, ḥebset-iyi. Ini-d iwumi ara sleɣ. Ad sleɣ i wawal n Ṛebbi neɣ ad sleɣ i kunwi?" Est-ce que Buṭrus-nni yettergigin akka zdat tmeṭṭut, yettgalla-yas: "Wellah ma ssneɣ"? D acu i t-ibeddlen urgaz-agi? D acu i t-ibeddlen? Parce que yemmuger-d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin. Amen. Ẓalliwin-inu, i wakken l'église ad d-temmager Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan. Amen. Xaṭer ma yella nesɛa l'enseignement n Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella neẓra nxeddem-d les miracles, ur d-nemmuger ara Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan, il viendra un jour ad nerwel merra. Ameɛna ma yella nemmuger-d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin, amnet-iyi, même si d lmut ad d-iḍer ɣur-neɣ ur t-nettḍeggir ara. Ẓriɣ, parce que nwala-t. Ya taẓallit-inu, i wakken yal gma, yal weltma, ad d-immager Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin. Amen. Inelmaden rewlen merra. Asmi d-ruḥen ad t-awin, ibba, awal n Ṛebbi ixebber-aɣ-id, ini-k 11 yid-sen rewlen merra. Plusieurs fois i t-id-ɛawdeɣ, maɛlic i t-id-ɛawdeɣ, nniɣ-awen-d, win yuran l'évangile-agi n Jean-Marc, isetḥa kan ad yili d nekki, ini-k yella yiwen gar-asen, ini-k yersa yiwen uqendur, ini-k dɣa mi d-ruḥen akken ad awin Yasuɛ Lmasiḥ, i lxuf-nni yerwel, ini-k ddmen-t-id deg uqendur-nni, ini-k yeǧǧa aqendur-nni yerwel bla iceṭṭiḍen. Wagi yedda d Lmasiḥ, wagi iwala les miracles n Lmasiḥ, wagi yesɛa l'enseignement n Lmasiḥ, wagi yexdem même les miracles. Asmi i iceggeɛ Lmasiḥ, xedmen même les miracles. Donc ur teqqim ara deg wayagi. Teqqim ara di les miracles, ur teqqim ara. Teqqim-d est-ce que mmugreɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin. Fagi ur d-nniɣ, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ yuɣal yefka tazmert i yinelmaden, ssawḍen, widak i irewlen akken, uɣalen mmugren-d Yasuɛ Lmasiḥ, ssawḍen, qeblen, mmuten merra ɣef ddemma-ines. Ayen bɣiɣ ad partageɣ yid-wen, ma ulac uɣilif, gma-tneɣ Ɛli, ad t-iḥrez Ṛebbi. Alors, demandiɣ-as un truc, ad s-t-id-fkeɣ i Kamal, ad t-id-ipartaji. Cakk yiwen efk-as tawriqt, kkes tawriqt-ik, efk-as i Samia, tawriqt kan akken ainsi de suite. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, wigi i inekkren akka Yasuɛ Lmasiḥ, wigi i yugaden akka-agi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ amek i mmuten. Bɣiɣ yal yiwen deg-neɣ ad iẓer, deg mi d-mmugren Yasuɛ Lmasiḥ, yal yiwen amek i yemmut i 12 les apôtres-nni. Alors, dagi, i les photos-agi, ad nwali 12 inelmaden-agi amek i mmuten. Muqlet kan, d'ailleurs, atan commencé di Pierre. Bɣiɣ vraiment ad t-id-nefreq i wakken ad tesɛum akk l'idée, i wakken ad d-nwali merra. Atmaten i ɣ-d-yettwalin par internet, semmḥet-aɣ, ameɛna bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli d la photo, 12 les disciples, iḥekku-d ɣef yal yiwen amek i yemmut. I wakken ad tfehmen diɣen atmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-yettabaɛen. Teṭṭef-iken-id merra? Très bien. Mazal waqila lǧiha-agi. Maɛlic, meɛna, xaṭer l'image tesɛa tazmert plus que ameslay. Amer ad nehder, yesɛa l'impact, meɛna ma nwali diɣen yernu tazmert. Alors, bɣiɣ vraiment ad tt-nejmeɛ déjà i yal yiwen, ad s-nini gma-tneɣ Ɛli tanemmirt ɣef l'encre, d le papier, ad k-iḥrez Ṛebbi, ad k-d-iɣer Ṛebbi. Akked gma-tneɣ Ɣani, en fait, Ɣani ixdem-iyi-d yiwet i nekki, ma d gma-tneɣ Ɛli, ixdem-d ddeqs i l'église. Amin. Donc, ma yella tewwḍeḍ merra, ad d-ini, ad nwali. Atan weltma-tneɣ dɣa i ɣ-d-yettwalin, i wakken ad sɛun l'image am nekkni, ula ma tbeɛdem, meɛna ad ken-id-nesseqreb s les images. Amin. Très bien. Donc, ad nwali dagi amek i mmuten les disciples. Ad nwali Pierre. Zwaren-d win i inekkren akken zdat tmeṭṭut, win i yugaden akken tameṭṭut, zwaren-d deg-s. Asmi ruḥen ad nɣen l'apôtre Pierre, ẓer mačči sina, en fait, llant kra leḥwayeǧ ur d-nnan dagi, nɣan netta d tmeṭṭut-is. L'apôtre Pierre, asmi t-ṭṭfen ad t-nɣen, netta akked tmeṭṭut-is. Acu i s-yeqqar i tmeṭṭut-is l'apôtre Pierre? Ini-as ḥader ad tenker. Ini-as Lmasiḥ atan yid-neɣ. Wagi, d'après l'histoire. Mi muqel akken i t-nɣan. Asmi ruḥen ad t-ɛelqen am Lmasiḥ, yenna-yas ur méritiɣ ara ad mmteɣ am Sidi. Ar aqerruy-iw d akessar. Même pas iḥuss belli bac ad yemmet akka ɣef Lmasiḥ, iḥuss belli ur yemmériti ara. Ini-as nɣet-iyi d akessar. Ar aqerruy-iw d akessar, i wakken ad mmteɣ d akessar, i wakken ur ttawḍeɣ ara ar Sidi, parce que Sidi ur yesɛi ara lḥeqq. Argaz-nni yugaden akken tameṭṭut, argaz-nni yettergigin akken, muqel, imi d-yemmuger Yasuɛ Lmasiḥ i d-yeḥyan gar lmeytin, muqel d acu i yexdem. André, ini-k ṣellben-t ɣef la croix, la croix-nni X, attan la deuxième-nni. Mačči la croix normale, meɛna la croix X, semmren-t fell-as. Jean, Le seul i yemmuten lmut naturelle d Jean, ameɛna d wagi yeɛwed. Parce que llan nfan-t ɣer yiwet n temdint, ɣer yiwet n l'île, lǧiha n la Turquie, din i yekteb Apocalypse. Donc, amkan-nni anda i t-nfan akkenni, d amkan, d lḥebs, la deg-s waman, la deg-s l'humidité, donc ula d netta yenɛettab mliḥ. Jacques, Jacques diɣen, semmṛen-t, muqel amek i t-semmṛen di la photo-nni. Refden-as ifassen-is ɣef usawen, semmṛen-t. Philippe, diɣen ula d netta, semmṛen-t. Barthélemy, d acu i k-yenna? Accroché vif. D acu i s-xedmen? Écorché. Écorché. Écorché vif. Ẓriɣ d wacu qqaren icegguren akk. Am ara teṭṭfeḍ yiwen, ad t-tenqeḍ netta yedder. Ad t-tgezmeḍ netta yedder. Aqerḥ akk i meqqren di ddunit, ama ara t-tenqeḍ, wala un saint di lǧiha-agi n la Bosnie, asmi zedmen fell-as yiɛdawen, nnan-ak ddmen-d yiwen n pasteur, acu i s-xedmen? Ɛelqen-t, kksen-as aglim-ines d amuddu. Imaginez-vous, nekkni ixef, amazul n ixef, ama ara yemmet akken, ttekksen-as la peau-ines. Ṭṭfen-d yiwen upasteur, ibda ɛelqen-t, ttekksen-as-d aglim-is yedder. Exactement, gezren-t, uzan-t. Ibda yecba-d Rebbi wagi akka i s-xedmen. Thomas, ini-k nɣan-t s la lance. Wten-t akkagi, yemmut. Matthieu, ini-k nɣan-t s wacu? S tala n lebḥer, jbed Rebbi tagi. Tani ggan akken lebḥer, puisque atan resmen-tt-id dagi, jbed Rebbi yesteḥbes les bateaux. Donc nɣan-t s lḥaǧa, atan resmen-tt-id ɣer dagi. Jacques, lapidé, d arjam i t-rejmen. Thaddée, ini-k nɣan-t s les flèches. Anwa i iɣaḍen akk diɣen? D Simon. D acu i s-xedmen i Simon? Ini-k cudden-t, wwin-d amencar, ferqen-t ɣef sin s umencar. Imagine-toi kečč i teddreḍ, ad cudden aḍar-ik ar da, aḍar-ik ar dagi, ad d-awin amencar ad k-gezmen i tlemmast, ad k-ttɛeggiḍen. Mathias, ini-k décapité. Donc, imaginez-vous, imdanen-agi, asmi d-ruḥen ad awin Yasuɛ Lmasiḥ, rewlen, imdanen-agi i inekren, imdanen-agi i yugaden, ameɛna imi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ, yemmuger-iten, wigi merra zemren ad nekren liman-nsen ur ttmaten ara. Ad d-awḍeɣ wakken ad k-gezmeɣ s umencar, ad s-nekreɣ liman-iw. Ad s-tiniḍ ad nekreɣ, ameɛna qeblen ad mmten. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ, ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d tazmert i Legliz. Ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ d tazmert-nneɣ ass-agi. Amin? Et c'est une preuve, diɣen, i wid i d-yeqqaren belli Yasuɛ Lmasiḥ ur yemmut ara, ur d-yeḥya ara. Imaginez-vous, ad neskiddeb. Atan ass-a ad nettafaq yid-wen, ad wen-d-iniɣ akka, tlam akka dagi, nekk d Lmasiḥ, ad neffeɣ ɣer berra ad tettbecciṛem belli Brahim d Lmasiḥ. Y a pas de problème. Mais ma d-awḍeɣ terwiḥin-nwen, ad wen-inin akk nenna, est-ce que Brahim d ṣṣeḥ d Lmasiḥ? Ma yella d lekdeb, jamais ad temmtem. Donc, le fait que qeblen 12 yergazen mmuten ɣef ddemma n cchada-nsen, ayagi yettbeggin-d belli Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d, yemmut, yeḥya-d wis tlata. Parce que 12 medden ad qeblen ad mmten ɣef lekdeb, d lekdeb. Ur zmiren ad tt-qeblen. Donc, c'est une preuve i wid i d-yeqqaren belli Yasuɛ Lmasiḥ ur yemmut ara, ur d-yeḥya ara. Lḥaǧa tis snat i ɣ-yeǧǧan diɣen nettfiti la Pâque, i wakken ur ntett ara am inelmaden. Ẓriɣ belli qqareɣ yuma yenna di la Bible, mugreɣ-d kra n tseddarin, bɣiɣ ad partagiɣ yid-wen, am nniya sḥeznen-iyi. Qqaren-ak Leqbayel-nneɣ, qqaren-ak nhedder i at uxxam, fehmen at berra. Iba Yasuɛ Lmasiḥ ihedder i at uxxam, fehmen at berra. D ayen i bɣiɣ ad d-waliɣ yid-wen di Inǧil n Matta 27:62. 27:62. Lemtel-agi ɣef Leqbayel, di la Bible, hedder i at uxxam, fehmen at berra, dagi i d-tewwi. Xaṭer exactement, Lmasiḥ ihedder i at uxxam, malheureusement at berra i yefhem. Matthieu 27:62. Wagi Yasuɛ Lmasiḥ imi yemmut. Ini-k, après mi yemmut, ini-k, imi nettheggin i ssebt, donc mazal-iten di lvendredi, ttheggin i samedi. Ini-k, ruḥen-d imeqqranen n ccariɛa d les pharisiens, dduklen-d, ruḥen ɣer Ponce Pilate. Ruḥen ar ugellid-nni. D acu i s-nnan? Nnan-as, a Sidi, nemmekta-d. Ah, ṣebḥan. Wi ilaq ad yemmekti dagi? D inelmaden. Wi d-yemmektan? D at berra. Amek Yasuɛ Lmasiḥ yewwi-ten, yettfurmi-iten-id. Plusieurs fois i sen-yenna, Mmi-s n bunadem yewwi-d lḥal ad yettusemmer ifassen n yemdanen, ad yemmet, wis tlata ad d-yekker. Mačči d mi d-hedreɣ wimi t-yenna, yenna-t i inelmaden. Iɛzel-iten-id plusieurs fois i sen-t-yenna. Ixdem-d des déclarations i at uxxam, qqimeɣ akka ɣer, ur zmireɣ ad d-mmekti Buṭrus, ur zmireɣ ad d-mmekti wabɛaḍ, sɛiɣ cṭuḥ leɛqel, ameɛna ẓer ma ayɣer. Parce que les disciples ruḥen-d ɣer Lmasiḥ, les motivations ur lhint ara. Ruḥen-d i wakken ad ḥekmen. Ɣilen Yasuɛ Lmasiḥ ad yeqqel d agellid, donc ad yexdem tagelda, ad sɛun akk imeḍqan. Asmi i yemmut Yasuɛ Lmasiḥ, désespéré. Win i fi nettkel akkenni, win nɣil akken ad yeḥkem, ad ɣ-ifk amkan, à la fin yemmut. Ur d-mmektan akk acu i d-, ttun akk acu i d-ixeddem. D'ailleurs, awal n Ṛebbi ixebber-aɣ-d, wa yeqqel yettṣeggid, wa yeqqel ar uxxam-is ixeddem. Ayɣer? Les motivations i d-ideggren ad ruḥen ar Yasuɛ Lmasiḥ xeṣrent. Heureusement, nesɛa Ssid-nneɣ yelha. Ulamma ruḥent-d xeṣrent, irectifie-t akk. Ṛebbi-nneɣ ɣef wagi yelha. En fait, ma d-truḥeḍ ar ɣur-s, des fois, même ad truḥeḍ s nniya ur telha ara, ameɛna ma d-tawḍeḍ ar ɣur-s, ma yella twejdeḍ ad tbeddleḍ, Ṛebbi ad k-ibeddel, Ṛebbi ad k-ittḥasab. Amen. Sliɣ un témoignage, nnan-ak yiwen di la Colombie, yebɣa ad iruḥ ad ixdem la bombe i l'église. Ikreh imasiḥiyen d leɛǧeb. La mafia-nni la Colombie. Imi yewweḍ, donc yebɣa ad yesṭerḍeq l'église-nni, yewweḍ zik. Donc, au lieu ad yesṭerḍeq ɣef 4, yewweḍ ɣef 4 ɣir 20. Ini-as, puisque sɛiɣ 20 minutes, lɛad kecmeɣ ad qqimeɣ. Ad tesɛiḍ pasteur acu d-iqqar, yenna-d wala wigi yemmten akka merra, parce que la bombe asṭerḍeq, acu d-yeffeɣ. Imi yewweḍ ɣer dinna, le pasteur-nni yettpreci. Imi d-ihḍer Ṛṛuḥ n Ṛebbi, iwelleh-it, ihḍer-d, iṭalay-it, ihḍer-as-d i netta. Armi d-yekker, yettɛeggiḍ. Weḥd-s yettɛeggiḍ. Tazmert n Ṛebbi tetraversi deg wul-is. Parce que mi isell akkenni, ula ma iɛedda ad ixdem ccer, ameɛna mi isell akkenni, icufa-d lɛawed qqaren imdanen-agi. Ibba Ṛebbi mi d-iwala belli wul-is yewjed, ibba-s ṛṛuḥ-is iɛedda-d ɣer ɣur-s. Amen. Yeffeɣ-d yettɛeggiḍ di tlemmast, yettɛeggiḍ. Ini-as walaɣ Yasuɛ Lmasiḥ ibedd-iyi-d dagi, armi s-d-issekk la bombe-nni akk ad tt-isṭerḍeq. Yuɣal yefka tudert-ines. Tagi wen-d-nniɣ, ɣas akken iruḥ-d ad ixdem leḍman i l'église, ɣas akken les motivations-ines ur lhint ara, lameɛna mi d-yewweḍ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, yeldi-yas ul-is i Yasuɛ, Yasuɛ yeldi-t, Yasuɛ. Amen. Alors les disciples, 12 yid-sen d iṭemmaɛen. Bla ma tṛumarkim, mi d-leḥḥun akked Lmasiḥ, ini-k ttnaɣen ɣef umkan. Buṭrus iqqar-as nekk d wazir lawel. Wala iqqar-as xaṭi, nekk le premier ministre. Wagi iqqar-as nekk, wagi iqqar-as nekk. Ini-as Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef acu i tettnaɣem? Ini-ak setḥan, nneḥcamen. Am igerdan imecṭaḥ, ttnaɣen ɣef umkan. En fait, parce que d tagi d nniya-nsen. D ayagi i d-yewwin ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. D'ailleurs, même asmi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ, yeḥya-d mazal steqsayen-t ɣef lewqat. Melmi ara d-terreḍ leḥkem i Isṛayil? Mazal tura xuṣṣen, ur wwiḍen ara la maturité spirituelle, i wakken ad fehmen vraiment à 100% Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, ma truḥeḍ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, même si mačči s nniya, Yasuɛ Lmasiḥ, il est prêt. Ma yella teldiḍ ddunit, il est prêt, Ṛebbi ad k-ibeddel, Ṛebbi ad k-iqbel akken telliḍ. Amen. Acu ara d-iniɣ dagi? Nnan-as nemmekta-d imḍellilen-nni, asmi yella yedder, yenna-d belli ass wis tlata ad d-ḥyu. Nnan-as iɣ netta ilaq ad tefkeḍ un ordre i wakken ad ruḥen ad ɛassen aẓekka-nni arma d wass wis tlata. I wakken ur ttruḥun ara inelmaden-ines, ad t-akren, après ad d-nini i cceɛb belli Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. Nnan-ak ad yili uproblème tikkelt-agi taneggarut yeɣleb uproblème amezwaru. Wa netta yettsipar tous les moyens bac ad yaweḍ ɣer Lmasiḥ. Ugaden même lmut, acu ugaden? Dɣa ini-as Ponce Pilate, à partir de 65, ini-as, puisque tesɛam les gardiens, iɣ netta init-asen i wakken ad ɛassen ayen tagi, aẓekka-agi. Dɣa ruḥen, ini-ak ɛussen-t, yerna cemmɛen-t, rnu sbedden-as iɛessasen. Di 28, à partir du 28/1, ini-ak ass amezwaru, asmi ttheggin i ssebt, truḥ Meryem tamagdalit akked Meryem nniḍen i wakken ad sseqsin ɣer uẓekka, le troisième jour. Ruḥent le troisième jour. Ini-k dɣa tewwet-d zznezla deg yigenni, ini-k meqqret. Ini-k dɣa lmelk n Sidi Ṛebbi iṣubb-d deg yigenni, ini-k iwexxer aẓru-nni uẓekka-nni, ibedd ɣef uẓru-nni. Ini-k tamuɣli n lmelk-nni, ini-k tella am lebraq, iceṭṭiḍen-ines d icebḥanen ɣelben adfel. Di quatre, ini-k imi twalam lɛesker-nni i yettɛassan akken aẓekka-nni, ini-k ugaden, dɣa uɣalen am wid yemmuten, uɣalen paniqués, ini-k qqlen am wid yemmuten. Dɣa lmelk-nni yenna i tlawin-nni, ur ttagademt ara. Win i fi tettqellibem akkenni, Yasuɛ Lmasiḥ i yettwaṣemmren, ulaḥedd-it dagi. Iyyamt ad twalimt aẓekka-agi anda i yenḍel akkagi. Ini-as ruḥemt s temɣawla, ruḥemt ar inelmaden, ini-as belli Yasuɛ Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. Atan yezwar-iken ɣer temdint n Jlili, dinna ara twalim. Dɣa ini-ak ruḥent i wakken ad xebbṛent inelmaden. Ini-ak uzzlent tlawin-nni deg uẓekka-nni d tazzla, ini-ak yeṭṭef-itent lxuf akked lferḥ d ameqqran. Ini-ak imi la ttazzalent i wakken ad awint lexber-agi belli Yasuɛ Lmasiḥ yeḥya-d gar lmeytin. Mačči wagi d sujet-inu, ameɛna s tmeqqiḍin-agi tura kan ḥebsent. Akka i d-iqqaren belli tameṭṭut ur tesɛi ara lḍerwa ad tehder ɣef Lmasiḥ. Le message n ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ i d-yefka i yergazen, yefka i tmeṭṭut. Amin. Teẓram ayɣer? Teẓram ayɣer? Parce que Asmi t-ɛellqen ɣef la croix, ulac argaz, rewlen merra. Ẓer ur d-iqqimen, ḥala Yuḥenna i d-iqqimen. Ɣef wayagi yettqerrib wara yeǧǧ yemma-s, ur d-yufi ara ma yefk yemma-s. Ḥala Jean i d-yufa. Nni-as a Jean, ḥader yemma. Rewlen merra. Le moment i fi Yasuɛ Lmasiḥ ruḥen ad t-awin, irgazen akk rewlen. Le moment i fi t-wwin ɣer la croix, yeḥwaǧ ciṭuḥ n waman, d lxalat i d-ruḥen fkant-as aman. Ɣef wayagi Yasuɛ Lmasiḥ, tameṭṭut tumurit, netta yumuṛ-itt. Iba, le message n ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ ur t-id-yefki ara i yergazen, yefka-t-id i tlawin. Parce que les sœurs déjà ruḥen ɣer uẓekka nutenti, inelmaden n lxelq. Ini-as ruḥemt awimt le prêche-agi n ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, ruḥemt ar inelmaden, init-as belli nmugger-d Yasuɛ Lmasiḥ, atan yeḥya-d gar lmeytin. Dɣa, ini-k ruḥent, dɣa imi d-teddunt muggrent-d Yasuɛ Lmasiḥ, ini-as-d Yasuɛ Lmasiḥ, ur ttaggademt ara, init-as i watmaten-inu i yi-d-afen di temdint n Jlili, dɣa dinna ara yi-walin. Muqlet à partir n 11. Ini-k imi llant lxalat-nni tteddunt, ini-k kra iɛessasen-nni, ini-k ruḥen ɣer temdint, xebbren imeqqranen n ccariɛa s wayen i yeḍran merra. Dɣa nnejmaɛen imeqqranen n ccariɛa d lecyux, ini-k mcawaren, acu i xedmen? Ruḥen ṭṭfen-d idrimen, idrimen, aṭas n yedrimen, fkan-ten i lɛesker-nni, d acu i sen-nnan? Nnan-as belli ad d-inin, imi nella ngen, ruḥen-d inelmaden, ukren-t. Ẓer belli di lweqt-nni n les Romains, ma yella fkan-ak tɛusseḍ yiwen, yerwel-ak, ad k-nɣen. Remarquez, l'apôtre Paul, neɣ l'apôtre Pierre, asmi lmelk n Ṛebbi iruḥ-d yili-d lḥebs-nni, d acu i yexdem uɛessas n lḥebs? Yeddem-d ajenwi ad ineɣ iman-is. Teẓram ayɣer? Parce que di lqanun n les Romains, aɛessas-nni, ma yella rewlen-ak imeḥbas, ad ruḥen ad k-nɣen. Imi iwala tiwwura llint, yeddem-d ajenwi ad ineɣ iman-is, yenna-as l'apôtre Paul, raju, ur neqq ara iman-ik. Amen, ad tettwaṣellkeḍ kečč akk d twacult-ik. Donc, dagi wigi iɛussen akka Yasuɛ Lmasiḥ, la version-agi i d-fkan akka, ad ruḥen ad s-inin belli ngen, ukren-t, ad ten-nɣen. Acu i xedmen dagi, les maîtres de la loi, d aseklu akk nniḍen. Nnan-as, xẓer acu i k-yenna di 14, ini-k ruḥ init-as, fkan-asen idrimen aṭas, init-as belli d inelmaden i d-iruḥen ukren-t imi llan ngen, ma yella yewweḍ lexbar ar win iḥekmen, parce que ma yewweḍ lexbar ad ten-ineɣ, acu i s-yenna? Ini-as, nekkni ad ken-id-défendi, ad s-nini belli ulac akk. Init-d kan ayagi. Dɣa, ini-k lɛesker-nni, wwin idrimen n waṭas. Ini-k dɣa, ruḥen-d ɣer berra, qqaren belli Lmasiḥ d inelmaden i t-yukren. Ini-k ar ass-a, mazal la rumeur-agi tettcirkuli. Melmi i yura wagi? Di lqern amezwaru. Aql-aɣ ɣer lqern wis 21, mazal la rumeur-agi ar ass-agi tettcirkuli. Aɛdaw n lxir yeplanifyi amek ara yenḍel ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi, parce que yeẓra, ma tṛumarkim, même ccrab i yellan yettmettil idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, aɛdaw n lxir iḥureb-it. Ayen akk nekkni di le monde physique, ayen i nettwali di le monde physique, en fait, yella di le monde spirituel. C'est pas pour rien aɛdaw n lxir i yextar lǧemɛa. C'est pas pour rien i yextar uɛdaw n lxir akken ad iḥareb ccrab. Ayen akk i yettmettilen idammen n Lmasiḥ, ayen akk i yettmettilen tudert di Lmasiḥ, aɛdaw n lxir yesɛa un but, yettḥarab-it. Nekkni, des fois, imdanen, mi ara ttwalin akka lumuṛ, parce que ur ten-fhimen ara di ṛṛuḥ, qqaren-as lumuṛ normal. Le diable, il est malin. Ṛebbi ad ixdem un plan, acu ixdem le diable? Yesprépare-d un contre-plan. Lmasiḥ, Ṛebbi iceggeɛ-d Lmasiḥ i wakken ad ttwaselken yimdanen, même le diable ixtar-d imdanen, iceggeɛ-d i wakken ad iḍlem imdanen. Donc Ṛebbi yesɛa un plan, le diable ixdem-as-d un autre plan. Lameɛna d aseɛdi win itebɛen abrid n Umeɣlal. Amen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. En fait, imi lliɣ ɣareɣ la Bible, ufiɣ-d belli ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ, c'est un choc i le diable. Le diable, yenwa yenɣa Yasuɛ Lmasiḥ, imeḍl-it, ini-as kfiɣ. Daba teṛma kan d acu i s-nnan imi d lwa. Imḍellilen-nni, ini-as asmi yella di ddunit, yeqqar-d belli ad d-ḥyu. Yeqqar ruḥ ad nɛum. En fait, le diable iɣil belli yenɣa-t, ineḍl-it, yerra-yas aẓru-nni, iɣil yethenna. Asmi d-yeḥya Yasuɛ Lmasiḥ ass wis tlata, en fait, idewc-as s waman isemmaḍen. Icukk le diable. Amek win nɣiɣ akken ziɣ mazal-it? Amnet-iyi, Ṛebbi, en fait, le moment i iɣil akken le diable yewwi-d la victoire, en fait, Yasuɛ Lmasiḥ ixeddem s leɛqel, dans le silence. Asmi d-yekker, yufa-d belli le diable iqeddec di lberwi, ameɛna Yasuɛ Lmasiḥ iqeddec di le silence. Ameɛna iqeddec Yasuɛ Lmasiḥ di le silence, yeɣleb leqdic n uɛdaw di lberwi. Alors des fois, tiẓalliwin-inu ur ɣ-itteffeɣ ara leɛqel, ur nettwali ara lberwi comme d ccɣel. Xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ, am tid i s-d-ɣran akka, Ṛebbi ihḍer-iyi-d fell-as, partageɣ kra n watmaten, gma-tneɣ Ɣani, partageɣ gma-tneɣ Kamal, gma-tneɣ Winat. L'ex-Kabyle, c'est la même chose. Aɛdaw n lxir, acu i yexdem? Iruḥ yeɣleq akk les lieux de culte en Kabylie. Teẓram ayɣer? Yenna-yas ma ɣelqeɣ les lieux de culte, c'est bon. Rriɣ-as tadimt i lkristianit n Kabylie. Ameɛna Ṛebbi, d le plan i s-ixdem akka la première fois, i s-ixeddem tura. Le moment i yenwa le diable yeɣleq les églises, yeɣleq les lieux de culte, yeɣleq, yettkontruli la foi chrétienne, amen-iyi, ayen i iḍerrun actuellement en Kabylie, akka d iyi-d-yessawalen, akka d yettamnen. Ẓram asmi ad d-teffeɣ troisième jour, ad d-teffeɣ la majorité kabyle chrétienne. Amin. I Ṛebbi ixeddem di sser. Aɛdaw n lxir yenwa yettkontruli. Akka i s-yexdem. Inḍel-it, yerra-yas aẓru, iɣil belli c'est bon. Ameɛna Ṛebbi, acu i yexdem i lweqt-nni? Inik iṣubb ɣer d akessar. Iṣubb ɣer lanbiya. Inik Ibrahim, inik Ibrahim yettraǧi ass-iw akken i yi-wali. Xaṭer zik, mi ara mmten medden, ttruḥun ar umkan-nni i umi neqqar le sein d'Abraham. Ur ttawin ara ɣer yigenwan. Asmi yemmut Yasuɛ Lmasiḥ, iṣubb ar ddaw lqaɛa. Acu yexdem? Yelibri-d Abraham, yelibri-d lanbiya. Ɣef wayagi kan Ibrahim yettraǧi ass-iw. Lanbiya, imi mmuten ttruḥun akk ar din ad ttɣimin. Ɣef wayagi kan Yasuɛ Lmasiḥ d nekk i d abrid. Zik ulac abrid ar yigenwan. Après, asmi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ yemmut, yelli-d abrid ɣer yigenwan. Ɣef wayagi lanbiya, mi ara mmten wid yettwaselken merra, ttruḥun ɣer la salle d'attente. I Yasuɛ Lmasiḥ iqdec ddaw tmurt. Plus que ça, le diable imi yenwa yenɣa-t, Yasuɛ Lmasiḥ yuli ɣer yigenwan. Yenna-yas i Meryem, ur yi-d-ttnal ara, mazal ur yuliɣ ara ɣer Baba. D acu lmeɛna-s? Parce que Yasuɛ Lmasiḥ, imi yemmut, idammen-is yewwi-ten comme souverain sacrificateur. Parce que di lɛahd aqdim, amek i ḍerrun lumuṛ bac ad nefhem, ur nefka l'image ad tekfu yis. Di lɛahd aqdim, le souverain sacrificateur, ad fken asfel, ad yawi idammen-nni, le seul ara ikecmen ar le lieu très saint, le souverain sacrificateur. Ad cudden s wemrar, ad s-rnun nnaqus, ad yaweḍ ar dinna, ad ifk idammen-nni i Ṛebbi. Ma yella Ṛebbi yeqbel-d asfel-nni, donc winna ur yettemmat ara. Ṛebbi ma yella ur d-yeqbil asfel-nni, le prêtre-nni ad yemmet. Dɣa amek i xeddmen, aman assen belli ur ččenčun ara, ad ẓren belli yemmut. Dɣa ad t-id-jebden s wemrar. Yasuɛ Lmasiḥ, i yellan d asfel mebla lɛib, yemmut, acu i yexdem? Yewwi idammen-nni-ines, yewwi-ten ɣer Baba-s ɣer yigenwan. Ɣef wayagi i s-yenna i Meryem, ur yi-d-ttnal ara, mazal ur yuliɣ ara ɣer yigenwan. Après mi yuli ɣer yigenwan, yefka idammen-nni-ines i Ṛebbi, i Baba-s, Baba-s iqbel-d asfel-nni, llint-d tewwura ɣer yigenwan, asmi d-yeqqel, d netta i iruḥen ɣer Ṭuma, ini-as mlal-it. Ini-as mačči d afunṭum. Ini-as afunṭum ur yesɛi ara iɣes, ur yesɛi ara iɣes, meɛna d amdan. C'est bon. Le sacrifice-nni iqbel-it-id Baba-s. Amen. Donc, le moment i yenwa le diable yesteɣreb ɣef Lmasiḥ, Lmasiḥ ixeddem di tsusmi, le troisième jour n ṭṭerf. Ya Ṛebbi, inik d ayen i xeddmeɣ i l'église kabyle. Inik aɛdaw n lxir, yenwa yesseɣleb, ameɛna aql-i xeddmeɣ di sser. Ya Sidi Ṛebbi ad d-isterḍa, wa ad iɛawed lebni i l'église kabyle, ad tif le temple amezwaru deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad teffeɣ akka. Amen. Ad ɣreɣ i lgroupe de louange, mi kun ad qqimet di tẓallit, ad nẓall. Ass-nni Sidi Ṛebbi, tanemmirt, tanemmirt i Umeɣlal. Netta i d-yusan ɣer lqaɛa, mačči kan yesselmed, mačči kan ixdem.